Televidente oyente, esaki ta Noticiero Estelar di Dutch Caribbean Television. Laga nos pasa mesora pa nos prome informenan for di Kòrsou. Tin rumornan fuerte riba kaya ku probablemente ta bai bin un koordinadó for di Hulanda pa duna un man den e proseso di bakunashon i booster. Analista polítiko señor Luigi van Nijten ta duna su punto di bista riba esaki. Bon, di informashonnan ku mi tambe a tende ku a yega na mi, ku en prinsipio idea ta ku Hulanda for di anteriormente duna di konosé ku lo manda ochenta mil vakunashon sigur pa e booster shot i ku esaki mester tuma lugá promé ku un di febrüari otro aña. Pues e echo ku sigur personanan kuminsando ku sesenta plus pero tambe personanan ku en prinsipio for di tres luna pasá òf Mihó bisa seis luna pasá risibí nan último vakunashon, pues e di dos, ku awor aki tur hende ku ta deseá esei mester por haña e booster shot. I e koordinador aki ta bini netamente pa koordiná trabou, pa por supervisá tambe i por manehá ku e vakunashon ta bai tuma lugá na un manera diligente, un manera apropiá ku dentro di e próksimo Luna i mei aki, en prinsipio esei por tuma lugá. Pues esei ta informashonnan ku mi tin, mirando ku e ministerio mes ta duna un impreshon di ta inmanehabel. Di mes no tin siguridat pa loke ta trata e posishon di minister di Salubridat mes. Cuestion di carta di diesocho di october ei ke mester manda contrali na e mocion di desaprobacion e no a trek e in mas y tin esta papia cu e lo ta evaluando pa tuma retiro e mes. Pues mirando mi ta kere den un situacion di incertidumbre pa loke cu ta trata maneho di e ministerio, ya, e guia. Pero ku pais ta mei mei atrobe den un pandemia na Aruba ya kaba nan ta preparando pa un di sinku golf kaba, pues nos tambe sigur ku e Omicron e booster shot eigenlijk a tarda mes pa nos a kuminsá administr'é akinan na Kòrsou. I Hulanda a bisa tambe ku den kuadro di e pandemia di covid sigur pa e próksimo seis lunanan lo e Sigui asistí Kòrsou, e islanan aki tambe, pa loke ta trata aspekto di salubridat, pa asina e pueblo di Kòrsou por tin suministro sufisiente, sigur pa booster shot aki pa e próksimo lunanan. Mas aleu, señor Van Eyck ta duna su pensamentu di kiko ta bayendo robes. Bon, mi ta kere siña kuminsá for di inisio ku e minister a sinta e mensahe Ku a wòrdu duná no tabata un mensahe konsistente, ya. M'a bisa esei tambe, si bo tin un gobièrnu ku su maneho ofisial ta un di e sinku puntonan di maneho di salubridat ta pa stimulá bo pueblo pa bakuná, loke ku tabata kanando tambe hopi bon te ku yüli sigur, mirando ku despues di yüli e kantidat di personanan ku a bai bakuná a baha prosentualmente tambe esei ta pruebá. Mirando ku a bin un minister ku ta bisa bo ku en prinsipio no mester vakuná òf bakunashon no ta importante, anto rei bo ta krea di mes un un distortion den e mensahe i ta p'esei tambe hopi hende a keda sin bai bakuná rei pasobra nan ta bisa bo ku ya e minister mes ta bisa ku bakunashon no ta un prioridat. Ke men di e maneho di gobièrnu sigur pa loke trata salubridat mes a drenta den un konflikto ku otro. E no tabata un mensahe kontundente, konsistente, i esei a buta ku e rate riba kua nos tabata bayendo di bakunashon sigur te ku yüli a baha. Anto awor aki bo ta bolbe mira atrobe e resultado ku ta prueba ku apenas 6% di e personanan ku a wòrdu hospitalisá for di 20 di yüli te ku awor aki ku Apenas 6% ta nan kompletamente bakuná. Pues 94% Di tur persona ku a wòrdu hospitalisá na Kòrsou aki no ta personanan ku tabata kompletamente bakuná. I ta esei ta resultado ku nos ta mira awor ku e kantidat di kasonan aktivo ta bolbe subi, el a surpasá treshen awe i hopi di nan atrobe ta netamente personanan ku no ta kompletamente bakuná. Ma komprondé ku entretantu ta bai tuma medida òf a tuma medida kaba pa loke ta trata fiestanan ku a bota un paro na esei. Ainda no a bai over na un lockdown pasobra gobièrnu a purba di tene kuenta ku ekonomia tambe sigur pa loke ta trata e kantidat di turistanan ku ta bishita Kòrsou den e dianan di fiesta aki pa Pasku i Aña Nobo. Pero e realidat ta nos sa ku Hulanda mes a bai den un lockdown. I e risiko ta ku hopi hulandes ta bisa bo mi no ta keda pasa lockdown na kas será den friu, mi ta disidí di kohe avion bin Kòrsou òf Karibe òf otro destinashonnan. Kòrsou sigur komo un di esunnan mas popular. E ora abo mester zòrg pa bo ta bon prepará pa esei, pa bo pueblo ta bakuná, pa bo tin e medidanan tambe na frontera Nesesario, PCR test, QR code, pa bo keda para riba esei, anto si bo no por maneha esei, si bo no ta den estado pa maneha esei, anto rei mi ta kere bo tin ku bai konsiderá seriamente ki tipo di medida mas lo bo tin ku bai tuma e ora ei. Nos sa ku nos hermana isla Aruba ya kaba ta un pais di riesgo haltu, paso a konstatá Omicron na Aruba, a konstatá Omicron tambe na e parti franses di Sint Maarten, San Martin. Anto mi ta kere ta un cuestion di tempo, manera señor Gerstenbluth mes indica cu na Corsou aki tambe nos ta bay constata e Omicron. Tene cuenta cu e Omicron ta ta hopi mas besmettelijk, manera nan ta bisa na Holandes, ya. Bo ta pega hopi mas lie cune, anto mi no ta kere cu nos ta bay sinta warda awor aki riba un pandemia di Omicron na Corsou. Sigur no e personanan ku a hasi esfuerso pa bai bakuná kaba den pasado tuma tur dos bakuna manera mester ta. Ku e situashon ekonómiko di Kòrsou ta stroba aktual gobièrnu tuma medidanan mas estrikto, tambe Faneyt ta elaborá riba esaki. Sí, e situashon ekonómiko ta un ròl, manera mi a bisa kaba, mirando ku Kòrsou sinku luna sigui ta yegando sifranan di previo covid pa loke ta trata Bishitantenan turístiko aki na Kòrsou, pero manera nos sa tambe, mas ku 60% ta netamente turistanan hulandes europeo. Pues Kòrsou su ekonomia ta un monoekonomia, manera sali tambe durante evaluashon di e aña aki tambe den korant, un monoekonomia ku ta drai solamente riba un pilar ekonómiko ku ta turismo. Anto e turismo ei pa kolmo no ta diversifiká sufisiente, e ta dependé por gran parti netamente di un grupo Di turista tambe ku turista hulandes europeo. Pues ta ku esei den mira awor aki ta purba di sali afó si tin ku tuma medida si òf no, mirando ku e kantidat di turismo kon ku bai bin a trese un kantidat di sèn den kada di gobièrnu den forma di impuesto sigur pa loke ta trata e penúltimo kuartal i e Ultimo dos lunanan di e ultimo kwartal aki ku ta pasando, pues sigur ultimo sinku lunanan. I ta un realidat, lastimamente, pero na mes momento bo tin ku tene kuenta sigur ku e salubridat públiko di bo pais ku mi ta kere tòg bo tin ku buta na promé lugá. Televidente, oyente, momento pa espacio comercial y ora nos ta bek nos lo continua cu nos informenan for di Corsou.